Oke teman-teman, di sesi berikutnya ini kita akan membahas soal nomor 175 sampai 180. Ya, kita langsung mulai aja ya. Dari sini pertama kita akan fokus dulu mengenai apa sih isi teks yang ada di situ. Ya, di situ banyak sekali kata hydrogen yang disebut-sebut. Jadi kita bisa sedikit ada gambaran bahwa ini mengenai hidrogen. Ya, jadi di paragraf pertama hidrogen disebutkan, kemudian ada beberapa kata-kata yang berhubungan dengan fuels atau bahan bakar ya. Jadi mungkin kurang lebih kalau teman-teman bisa memperkirakan mungkin ini mengenai hidrogen sebagai bahan bakar alternatif ya, seperti itu. Baik, langsung aja kita ke soal. Nomor 175 ya. Author's main purpose in writing the passage ya. Apa sih tujuan utama penulis dalam menulis teks tersebut? Ya, kita lihat A, B, C atau D. Ya, kalau kita lihat jawaban yang paling mewakili keseluruhan adalah D ya, mendiskusikan breakthrough. Katanya breakthrough itu adalah suatu inovasi ya, suatu penemuan baru mengenai teknologi hidrogen seperti itu ya. Jadi kenapa yang A, B, dan C salah? Kadang-kadang kasusnya adalah satu terlalu sempit seperti yang A ya. Yang A bahkan tidak disebutkan sama sekali ya. Yang B juga disebutkan sedikit ya, tidak terlalu banyak ya. Yang C juga tidak disebutkan kombinasi mengenai hidrogen dan minyak ya. Justru hidrogen diharapkan bisa menggantikan minyak seperti itu ya. Jadi 175 jawabannya D. 176 rain in ya. Memang kalau teman-teman tidak punya akses kepada kamus, susah sekali atau sulit sekali menebak apa sih artinya rain in. Baik, saya akan coba pandu teman-teman menjawab pertanyaan ini dari konteks paragraf. Kita lihat rain in itu ada 20 ya, di line 20 ya. Katanya kita akan baca bareng-bareng ya. Seperti electric car, seperti mobil elektrik, the driving force, motivasi atau semangat atau alasan behind hydrogen research, alasan yang mendasari yang mendukung suatu penelitian hidrogen, is the need to break away, perlunya untuk break away, terbebas ya, terbebas dari konsumsi minyak. Dan jadi yang pertama itu karena ingin terbebas dari konsumsi oil atau minyak. Dan yang kedua rain in emissions. Apa sih emissions? Ya, emissions itu kalau teman-teman sering mendengar itu zat atau emisi ya, mungkin asap kalau dalam kehidupan sehari-hari seperti itu. Nah, emission itu harus diapakan ya? Apa harus di strap, di cut, atau harus di secure, diselamatkan? Apakah harus di limit, dibatasi, atau dipandu? Nah, seperti itu teman-teman. Jadi limit, apakah limit itu masuk ya, limit emission? Iya masuk, karena harusnya memang emisi itu dibatasi, yaitu limit. Jadi begitu kurang lebih cara menjawab pertanyaan seperti ini tanpa ada kamus, karena memang sulit ya kalau teman-teman tidak tahu mengenai artinya dan tidak menggunakan kamus. Baik, 177 ya. The following are the reason why hydrogen technology unlikely gains a development. Ya, alasannya apa sih? Teknologi hidrogen ini tidak mendapatkan atau sepertinya cenderung tidak bisa dikembangkan ya, kecuali jadi kebetulan di sini ada langsung teman-teman di halaman sekitar 18 ya. Jadi it would also need a distribution system. Satu, distribution system ada tidak ya? Ada ya, di C ya, C ada. Kemudian support of major car company ada, D ya. Kemudian billion port dollars, jadi uang yang banyak ada ya, seperti itu. Nah, yang tidak ada adalah B. Jadi jawabannya adalah B. Baik, langsung ke 178 ya. According to the passage, why was hydrogen less preferable energy source to petroleum? Ya. Berdasarkan teks, mengapa bahan bakar hidrogen itu kurang diminati ya?
Jadi less preferable tuh kurang diminati ya, dibandingkan dengan petroleum atau yang kita kenal sebagai bensin ya, mungkin seperti itu. Kenapa? Ya, langsung aja. A, B, C, dan D yang dicarikannya negatifnya ya. Kalau misalnya B, C, dan D itu positif semuanya. Ya. Terutama yang C itu tidak ada hubungannya ya dengan pernyataan itu. Jadi jawabannya adalah A, karena highly inflammable, gampang terbakar, mudah terbakar. Jadi itu alasan kenapa hidrogen tidak diminati ya, karena orang-orang mungkin takut ketika bawa hidrogen mobilnya bisa meledak tiba-tiba dan lebih besar ledakannya dibandingkan dengan petroleum, seperti itu. 179. Apa yang dapat disimpulkan? Jadi inferred itu teman-teman kurang lebih artinya disimpulkan ya dari teks mengenai capillary array, dari mengenai susunan capillary ya, susunan seperti kapiler ya, lubang kapiler seperti, bahkan kalau di situ langsung enak ya divisualisasikan sebagai straw atau sedotan. Jadi bisa kebayang sedotan diikat atau sedotan disusun ya, seperti itu. Intinya adalah apa yang bisa disimpulkan mengenai susunan-susunan yang seperti sedotan itu ya. Apakah lebih simple dan scuba tank? Apakah lebih kompleks? Yang B, C juga intricate juga teman-teman, complicated. Ya, jadi B dan C bisa disimpulkan salah. Kenapa? Karena tidak mungkin dua jawaban itu benar ya. Jadi B dan C bukan jawabannya. Jadi antara A dan D ya. Apakah cheaper? Tidak. Kan katanya hidrogen itu butuh uang banyak ya. Jadi kalau butuh uang banyak ya pastilah lebih mahal ya, seperti itu. Jadi bisa disimpulkan jawabannya adalah A. Seperti itu ya. 180. The word it ya in line 7. Kita langsung kata it di line 7. Oke. Baik. 5 6 7 ya. Energi dari sini ya, and entrepreneurs, businessmen atau pebisnis claim to have brought hydrogen energy. Katanya mereka mengklaim sudah memajukan energi hidrogen dengan cara memasukkannya ke dalam tempat yang lebih kecil. Memasukkan apa? Ya, seperti itu. Tentu saja yang dimaksud adalah memasukkan hidrogen itu sendiri ya. Hydrogen energy. Jadi memasukkan apa? Apa yang dimasukkan? Yaitu hidrogen itu sendiri ya. Jadi kurang lebih seperti itu jawaban 180. Baik, itulah akhir dari sesi dari TO7, pembahasan TO7. Semoga teman-teman dapat mengerti. Kita jumpa lagi di TO8 ya. Semoga berhasil. Sampai jumpa.